A day in my life as a burikat here in America. For today's video, guys, mga kamurinong Pinoy, aadi, malakat kami, pero nagbabad siya it panahon. Anyway, kumuha na hi Josh an iya bowling materials kay magbo-bowling kami, pero kumaon anay kami ha restaurant, adi an akon ginkaon, guys. Yan. Marasa hiya, grabe. Kalabasa chicken, made in Mexico. Adi na nga, nagbayad na hi Josh, kahuman, lumakat na gihapon kami after namo magbayad kay na-excited na ako it amon bowling yana. Kay hi Josh, ginpapag-enjoy ak anay niya kay magmumulay kami kuno, tapos malakat na hiya para diri na ako ma-boring. Ayun na, guys, nakagawas na kami ha amon kinaunan. Then, masakob na gihapon kami ha amon sarakyan. Adi na kami, tadan! Let's have our bowling. Aton, excited na ako hin duro kasi magbo-bowling kami. Kay last time, nag-bowling kami, pero waray ako pag-enjoy kay diri ako maaram mag-bowling. Yana, adi na kami hit karsada nga nakikita ko na an lugar han bowling place. Tadan! Excited na ako kay magmumulay kami nga pipirduhon ko hiya. Charot, diri ngani ako maaram magmulay, balit. Anyway, adi na kami, nakalusad na ako ha sarakyan, tapos excited ak hin duro kay first namon na tournament ni Josh. Magkitaan na la niyo kon magdadaog. Balit, feel ko hi Josh kasi mas expert hiya kaysa ha akon. Adi na, guys, nakasakob na kami ha amon mumulayan. Grabe, mahusay ngan mahamis it ira sakob. Tadan! Excited na ako hin duro. Grabe, hi Josh nagtitinawa ha akon kay para kuno ako hin bata. Anyway, ayun, umalit na kami or bumayad na kami para akon shoes kay bawal an akon sapatos nga ginagamit. Tapos, ayun, nag-ayos na ako para mag-prepare naman, magmulay na kami ni Josh. Grabe, na-excited talaga ak hin duro, kitaan na la niyo it am games, ha? Tapos, after hini da, start na it amon games. Nagpili na ako han akon bola nga gagamiton para magtikang na it amon games. In one, two, three, go! First game namon ni Josh, zero dayon an iya puntos. Ako gihapon, first trial, zero gihapon. Waray gud ako naigo. So, ginhimo talaga an best ni Josh nga tanan para permi hiya magdadaog. Pero, so far, ginpakita talaga niya nga mas makarit hiya kaysa ha akon. Puro perfect an iya score. An akon, hasus, harumamay la. Danay may salin nga duha, danay gad nakaka-perfect, pero panalagsa la. Pero ginhihimo gud ni Josh an iya best, waray gud hiya magpapausig ngan magpapaperde ha akon. Salit mas dako na an iya points kaysa sa akon. Kay nakikita niyo ha screen, 76. Ngan, pira pa la an akon points. So, nakakag-hit gihap akon, pero panalagsa la kay mabug-at talaga an bola nga ginhatag ni Josh ha akon. Kay an first nga ginpili ko is magaan. Tapos iya kan ni Josh, ayaw hiton. So, ayun, nahuman na naman first game, hiya nagdaog, 100 over 57. Adto, nagtikang na naman kami han amon second set, kay tulo ini ka mulay. So, kon diri mo na-perfect an first, makakaduha ka pagtitira. For example, it yana nga ipakita ko. So, makakaduha ka pagtitira. Pero kon perfect na kausa la, dako it im points. An kan Josh kay puro perfect, an akon may salin nga duha, lima. Panalagsaon la talaga ako nakaka-perfect kay nabubug-atan ako han bola. Tapos an iya hole ngada, an karaptan, as in dagko an kanan kamot. Ta kay waray halipot guti an akon kamot. Waray gud talaga. Nabubug-atan ako hin duro, siring ko next time, kon magmulay kita utro, diri na ako mapaperde kay maaram na ako it strategy ngan technique para ta ikaw maperde. Tinawa la hiya kay hiya an nakakuha hin mas maupay nga mga puntos ngan perfect an iya mga tira. So, pero siring ko pa, at least nag-try ako han akon best. Second set namon, daog talaga hiya, 168 over 103. Habubuay an akon score, pero sige la, siring ko, diri ko mapaperde yana nga third set. Waray, waray ko magpapapigil. Pero nag-enjoy kami nga duha kay amon ito gihapon bonding nga duha. Kay hi Josh malakat, tas ginpapag-enjoy la ak anay niya. At human an amon games, nag-enjoy kami nga duha, pinamamalhas, niyan mag-uulol ta mga kamot. Pero anyway, nag-enjoy kami. Then, pagkagawas namon han building nga ginmulayan namon, haroy Ginoo, nag-uuran. Makusog an uran, salit nagdadurdalagan talaga pakadto han sarakyan kay pag mauranan ako, sisipunon ngan hihirantanon ak dayon. Ayun lang, guys, for today's video. Bye-bye. Don't forget to share and like. Mwah! Love you.